Míle mágat an seansa hortam tíoch síos go bhaile bhórna. Písa beagolalas an tam dearnach a bhí me bhaile bhórna. Seachas a dul tríd am a bhealach dí clárna. Nóra is níd a gochtó bhí mo griffór fuair seans carlinge be dhearmad a donachú bhí le Gaelín agus be chlástíí Aogán bhí cuasa Gaelgin sin. Agus nar iarsiad ar ma hismóí ligint am griffór a síos, agus hánig bud síos le mo griffór ar fanna híthe le fannacht, agus bhí siise fannacht tréimhse trí seachtaí. So dan me go gláistí Aogán an tam dearnach bhí me seo, níd a gochtó. Agus bhí methir leis an údarás agus bhí go obair arsúlaige le chláistí Aogán, cos bhí si gur ollscoil Corcaíáil le rudéigen íon an. Tá mé ceappa a labhairt leis go páirsan dó dair seas an bost. Bhí dímar an Eoraip sem achraíomh because hílte gur bhí go leor clíige rudí mar sin áil a gobar in áit na mar seo agus sílam gur sé Ceannaireacht rudí sin a rinne sé ihe le dhéine éile gobar. Anyway, just scopi ábhar machnamh. Trí chéis scopi le chuna éiteach sé trasús. Cadí na termí móra sa bhacra economíocht. Just cuioin ar sin, I mean, tuair Mothúra martha dréimar labhraíonn tríd an píosa beag cainte seo. Dar chéis mór ná an bhfuil an cúlú eacnamaíochta thart. I mean, níl samún se mai se thart riamh, but labhraíonn beag aníonn faoi sin, agus do Corcaí, mai buaigh Corcaí a gcuimh na hÉireann. Níor dhearadh siad an bart, an darthúr ná chéadú an léana san nómánt. Agus bhí meán le mo bhac agus éisin a dhéansaí Corcaí. Beag aníonn páirsan de Domhanda, I mean, just like go mai seansaí ólas beag a bheagaí chumhéin. Is a Conamara ó thuchas mé agus rugus tugadh mé, rugú bailach clia, but tugadh mé in sna forbacha. Agus is trí Ghaeilge tugadh mé, but níor chuir mé I láthair Ghaeilge ón má chud G-sport le Gaelín in sna hochtádaí. But labhraíonn muid mar chláán Gaeilge gcónaí le chéile agus is test beag a seo hamún me nám chuir láthair dhéana Ghaeilge, because bhí mar chuir láthair im airle rinsbá leis a ggólacht. Is céim ghnó rinne mé in ollscoil Liminaí agus ag an am ceanna fána an eachna go ollscoil Liminaí ná mar Edward bhí an ag an am, but bhí taithí obair le fáil leis an géim, agus hí me hen go bíonn seansaíochtach oibrú practicúil ag an tam chéine leis an géim áil. Agus heis sé sin go mórlam. Agus, is rud a chuirringe le mhaach le dínar bé hagas dom le cúrlear béáil mar sin ná. Tá go leor buntáiste le céim watháil, but tá go leor buntáiste le taithí watháil. Agus má tú an dárad an nasca le chéile, tá sé fíor-luachmhar do chuile chuine taithí áil. Agus ag an am for mé taithí le snúdras ar fe sé bhí agus for mé taithí le Northern Telecoming áil ag an am. Agus bhí sé simú oibrú in áit ar nás núdras, bhí sé simú oibrú in áit ar nás Northern Telecom ag an am a bhí cólacht mór ilchánda bhí an. Thu mé agus fu mé cáileach sa gúnsaíocht agus a ríist bhí an rála daoine is cáileacht an bhain gúnsaíocht agus sé an fágal cáileacht wathe ní chaithú de híle chathe le gúnsaíocht. But is tugann sé sa foundation madais le chud le dul chun cíine. Tá sé go maith in ghnó I gcónaí, cos breíonn daoine thart agus bíonn chun siad níos mó muíine duine atá cúla gúnsaíochta de. Agus rud simú leicem ná na daoine atá síntreach sa ggólacht tá mé héana an, tá go leor acu a chach go leor dá chud ama a gobar agus a déine gúnsaíocht. Agus cé gur cólacht mór dílachan feictar goil mar rintú ghnó tá sé táhachtach rudí mar sin a bheagat is the portfolio. Tá sé fiche bliain le cusna fiche bliain ó dagmé an choláiste agus tá mé tréis oibrú go ginearálta I ggólachtaí ollmhór agus go ginearálta I deicneolaíocht, but nuair dagmé an choláiste bhí níideag ní chodó an difriúil ná bhí sé fiúána cúin ó 7 bliain hen. Bhí ráta úst sílam timpeall 40 fan géad, agus bhí leibhéal diostíocht an áard, agus bhí sé ribh a hála rudí. Bhí sé dúchar postáil amachchas as an choláiste, agus bhí sé sin simúil because
Nor has mis a fostú daoine a bhí tíocht an choláiste, bhí dearcán difriú lechu. Agus, ceapim héin go sé táhachtach bonús maitháil le ebrú in, tá sé had daine a churas a chud lábh chulahort go dtí gáinsead an taithí is fearr. Chas mis le golódaoine bhí céimi a bhí teochtaisteach agus bhí bon taithí a chu, ní a taithí ar bithe chu snáte bhí wethe a bhí sé de ggéir go leor airgid. Sé an téimad a bhéh an rá le daine agus is rud a dóla mé héine a bheith taithí áil teochan canas fearr ó híomh an áit a ggéir dul ar éis sa síl sa bhaid terma. So is fearr taithí maitháil agus é sináil ag am luad nuair a dú fólam. Agus bíonn tú gcónaí fólam. Rud simú ó híomh na cólachtaí atá mé an, a bhí mé an, Irish sea sprays chun mar fabrics, Irish sea sprays i leis mór bhí siad agus is brada an datí a bhí a dhíle chu. Tá sé sin an simú. Chun mar fabrics is actually húsnú na gála bhí sé gil char. Ní rá sam car á cil char nuair a thosa mé, bhí an banner ar mappa. But a ríist is cóla fabric a bhí an, agus thug sé sin taithí om in ghnó beag. Agus an obair tú in ghnó mór, actually, rud atá simúla in áit an os Dell, is go cólachtaí beagan ná meán cólachtaí is fearr atá siad a ggéir a díl. So is taithí mar sin a bhíonn san tú amrá ag cruinithe difriúil. Actually, seo é an chuí obair na háitina seo, seo é an chuí dhéantar cinithe na háitina seo. So cuine rudí mar sin de réir mar tá daine a breann ar chuidama. Móthróla AST agus Dell, rud atá simúla technoliacht ná tá technoliacht a gathú an tamar fad, agus leabhar me beganí níos mó na sin, but cuidir na cólachtaí seo ní siad an mar atá siad nuair a thosa mé. So ní Motorola sin mar a bhí sé nar a bhí misán, tá AST imia, agus nuair a tháinig mis isteach go Dell, bhí an madal a bhí ag Dell mar dúir Thomas an difriúil go dtí an bailach tá sé ritheán. Agus ritheann sé sin leis an bailach atá rudaí a gathú ar fud an domhan. Má bhainnig tú an timplacht macroeconomiacht timpla an domhan, tá athú mór an dynamic na margaí domhanda. Cén fá, tá caint spór ar na emerging markets. Agus tá caint spór an Chín, an Ind, Brazil, an Rúis, agus sníad na margaí atá fás mór an. Má bhainnig tú ar margaí ar nós ihir na Eoraip, tá maturity sa marga. Agus cíníonn sé sin, má tú gur a fás sciopíáil, cai tú dólaí gur na margaí móra sin, ach má tú gur a fás ar bhealach níos brabúsaí, but difriúil cai tú an dárá rastal. So má tú ricólacht all-rounda ar nós Dell, cai tú rud difriúil dhéine sa Eoraip is dhéine tú go na margaí eile. Agus feidhmiúcháin atá na cólachtaí seo ná I ggéire tag an golóir generic messaging amach, agus I ggéire sin dhéine relevant den marga áitiúil is feidhmiúcháin, because tá duine ag in America hagan sús le cúncap, agus tá sé nós an Vauxhall Nova. Well, Nova in Spain means don't go, right? Bhí dearan le ní díl an carb anmha. So tá sé sin is rud é atá táhachtach a gcónaí go gaith tú oibriú le cólacht all-rounda ná a ggéire a chur an aithne do riine atá gobar as America goil rudí difriúil timpla an domhan. Agus sin feidhmiúcháin aice mar gcónaí agus do chólachtaí ná cécha a gcuireann tú in leice ar riine atá déanna cinithe go n-oibríonn margaí difriúil ar bhealach difriúil. Now, rud eile atá ná tá an ghnó domhanda fáil an chasta. Má bhainnim sé nós cólacht ar nós Dell, oibríonn muid ar bailí difriúil. Tá cuidead an chólacht atá chur atá fócas ar gcustaiméirí ar fíor-luachmhar. Tá cuidead an chólacht tá a breannar na targaí. Agus tá sé ggéire an dácheanna chur le chéile, agus nuair haon tú amach ag an gcustaiméir bhfuil go dagann sé teasta mar Dell amháin. Agus maicinn tú ó híomh na cólachtaí seo, tá siad a ceannach cólachtaí eile. Cuireann sé sin leis an casta, leis an mó casta atá an, because aber mar hampla le 5 bliain anuas tá tipul 5 mhilliún déag
caite ag Dell a ceannacht cólachtaí. Sin fá gur cheanna sé cólachtaí ná tháinig sé le tuiscindortha nach rá an gnós na PCs a fás mar a bhí wethe. Tháinig sé tuiscindortha nach rá an nóhan intellectual property acu le cuide den stuff seo. Is assembly a bhí an, seachas rud éigean a bhí mín déiteach den éige gholig toshiba marach ag Zeus nó ag Lenovo agus níarna sé a gá difriocht. Bhí nuair bhain tú seachas na potóga den ribhre, tá sé duileag mar an dhéine. Níl mór an difriocht. So sé rud mór atá ná gire sa is brand loyalty oil agus an sinna fáil rudaí ó híomháin de híomhheile sa technoliacht atá daoine sásta fannach leat agus do chud targaíocht a cheannacht. So cheanna muid cólachtaí bogábhar agus mar hála tá cáchéad chuige postagin i Gorky because bhí cólachta ar bhean quest a cheanna muid. Now sin an sais ahrú a hálíns céna bhfuil ólas ag golódaoine bhfuil cáchéad chuige duine as Dell a gobar istithe Gorky. I think nuair labhair na daoine timp na tíre ceapann siad grúmad fós idir fácaí as limanach agus nach bhfuil rud a beheile sa tír ach tá gáhíle go le duine fostí sa tír déanana rudí difriúil. An rud is dearnaí a rinne mud ná tá muid rééis banc a chur a fáil. Cén fá go gnearna mud banc, tá muid de gíre ar a riine na targaí tá na cheannacht, bud má cheann siad tríd an banca, tá sé níos éasca chur ag lecartha fannach le Dell because tá ísacht a chó Dell agus tá targaíocht a chó Dell. So actually chrochmuid an banc an seo an maileach lia agus tá muid an am ebrú a thar cheann na heorbacha mar sin. So sin sais samplí nó bhód an bailach tá rudaí a gathú agus a gathú scopi agus mariala a gatha cólachtaí a bheith am ahrú leis an bailach tá rudaí a gathú. Mar bhainnig tuair an luas ahrú á híomh technoliaachta, láirmein sin faoi cúpla cólachta bhí me héana gobar le. Breanna siar timpeall 23 bliain go háirithe sa technoliacht. Wang, imi. Digital, imi. Motorola, díalta go Google agus briste suas. Nokia, I dribláid agus canny ag Microsoft. AST, imi canny ag Samsung. Gateway, Packard Bell, téna list a rai. Agus nuair swinging tuair sin, muna bhfuil tú ibar héin agus ibar dó I gúncheap na daoine agus tá cheannacht, tá sé an duchar a bheith mohann sin sa marga. Má má reintor EMC, tá sé ibar héin in data storage. So sin an footprint a dachu agus tá sé sin táhachtach. But tá rud eile tá tarlú. Tháinig muid ó áit a bhí sais mainframe, who muid a raigidí personal PCs, agus níos tá muid in áit atá tablets agus smartphones, agus tá níos mó technoliacht an sin ná tá an sin. So tá daoine a bogan tá milliag agus tá siad a gcíre cuioine bhfuil cáilinn technoliacht a dul. Sin rud eile tá le cuioine ar ná bhfuil níos mó béim a tíocht ar mogábhar. So ar bhealach is cum le daoine cén piece of hardware tachu is an bogábhar, cos tá tú gcíre an app, tá tú gcíre fáil isteach ar rud éigean eile tá éigean eile. So tá tú gcíre Facebook, linked nó rud a bé mar sin. Agus fiúan mar bhainnig tuair na cólachtaí atá tíocht go dtíonn tíir seo le 5 bliana is Facebook, Twitter, linked, PayPal. Is cólachtaí atá chur servicí nó déanamh bogábhar de haiséige nó banistú rudaí mar sin. Déanann sé sin ahrú mór ar rudaí siimplí. So nuair bhí Dell I díal go díreach le daoine. Chulúir cheanna fáin pápar an dónach, pápar na seachtaine bhí fógrastíonn sin an. Bhí iver telefón an. Bhí saganne a gcónaí cébhéad líoch a formúid ó chula fápar churmuid fógrasteach. Well, cetá tarlú inis, tá daoine ar nidirlíne. Cén tú isteach go dtí Steve idirlíne, fecinn tú fógra Dell. Má bhrúan tuair an bhógra, túair sé sin ag Dellthú. But tá daoine ag an eile hééis an fógra sin a chorán. Tá daoine eile agus fecinn siad an fógra, bud ní dhéanann siad ar do bheith. Seachta níos dearnaí téann siad isteach go Dell. Té go Google, chun tú isteach computer. Tá gan an lista suas. 250,000 leathanach. Well, ca tú íc le bhéir leathanach a héin. So sin an bailach atá cólachtaí ar nás Google, it's commoditization agus a crothú
bailach le mó le monetarisation dhéine ar na bailí difriúil le tá daoine ag cheannacht. Cé a chraithíonn sé sin, chraithíonn sé ducrachtaí de chomhlacht ar nós Dell, because tá sé an ducar dul í lecar roioine. Tá sé de cuiinú ar golóradí, tá sé tíocht do golóráiteanna. I mean, sí ar sa tróna agus brean ar Sky nó canan na rudí seo. Tá siad san tací go dtíon stáid go gatha siad na fógraí ar fad a chur ag an am céine ar chuile seanéil, because bhí daoine a bog a hart an béid sin. So tá sé fáite tá marketeer and phrase 50% of my marketing is in work and I just don't know which 50%. So nar hagan an cúmsúir says gar siar an margaíocht. Tá sé ducar áil amach cirtá it tíocht in lecar huoine sa marga. Agus tá sé sinna tíocht níos táhachtaí de réir mar tá daoine a díal rudí mar seo, bhfuil sé níos táhachtaí go síos go Harvey Norman agus é eáil os de chóir, bhfuil tú sásta é cheannacht gan é eáil, bhfuil tú sásta é cheannacht, but bhfuil tú nána chorráis. So sin na sáis na rudí tá jocar de chomhlacht ar nós Dell. Rudéile tá simú ná fi bliain ó hen nuair bhí duine cheannacht ríomhar den teach, bhí an bosca agus bhí an monitor mór seo, bhí CRT monitor mór. So bhí sé trom, bhí sé ducar, so Dell sé targaíocht a bheith agat in limanach. Well, tá daoine cheannacht iad seo. Cur tú 3,000 ó sinisteach in container agus ba sé sé trocha lá ar bharige le tíocha fad le Amsterdam agus is féidir le heachada ga fíor éasca. So ar an idirlín inis seachas go leor ráid a roioine dearn tú lá seo é an stoc atagam, seo é an price atagam. Now, má spíniú tú ar sin ar bhain micros is, you know, spínar fostan sa tíir seo. An bailach a bhí muide ceannacht, bhí sé rá le Dell, well actually, ní muide sásta pín sa gus a chur leis, cé bhfuil tusa chun a chur le chéile dom nar áidim an riomhre. Agus spínar sin, because tá daoine rá, you know, da gurás líochar Dell agus dúirt an bhean leat an duine dreagar an fón, is féidir le marín híos limnach a seo chur le chéile agus cosna sé €10 a gus, nó is féidir cheachadóid on warehouse in Amsterdam. Bótal a roioine le ina go póca. Bóálam go bótalach daoine an bailach eile agus go mécht tú ná costas an monachan a limnach a chuine le gimacht. But go ginráta tá daoine gur an prices fearr, agus tá costas mór le bheith sa tíir seo a targaíocht. Go ginráta, agus sin agus tá sé sin feici leis sin méid cólachtaí mar sin atá a fannacht sa tíir seo. But sin rud eile tá tarlú ag an am chéine ná bhfuil sé níos éasca targaí heachada ón éair go dtí in Eoraip. So smínar sin, because rud atá tarlú aber faoi láthair bheith na daoine tá mise gobar le, tá monachan agin sa Bolland, but tá siad a brean ar an train ón Tín go dtí an Rúis, tá siad a brean ar an train go dtí an Bolland, tá siad a brean ar bhfuil bailí eile leis le de chud stofhortsteach go marga. Agus má tá tusan an hortaisteach níos scopi, níos sira, tá tú ná bhil amach sa marga agus é díal price níos fearr. Agus tá aib céine le rud éigean an os, ab go má tú gur cúna bháil ar aibh tagad. You know, má bliant ar an iver in Aisce agus ar an sé iver a héin duine maiile clia ag gur €3 nóid, iver a dó in Aisce go dtí an You know, I mean, go ginráta tá daoine bhótal lena go tuil. Agus nar bhrún tú iver a dó, bhfuil cíníonn sé bhfuil sé ducar infrastructure a bhealach an seo. Agus sin rud a chaithmid cuioinehar bhfuil cad na rudí ag féad líine dhéine a chárás agus a dhéanann rudí níos éfachtú le ghnó dhéine agus a choníonn rudí an seo. Agus go ginráta fecinn tú cólachtaí ar nós Dell a bogad sús an value chain agus a lonú postan seo atá níos lú postanna, but tá postanna atá níos mó atá níos sínsere san eagraíocht. So sin é mud atá tarlaí, tá níos lú postanna, but sean scoil an méid céine airgead a bhfuil seach san economíocht.
And éhló sláthir sin rud bhí me caintí faoi stoffatíocht an tí cáil sé tíocht. Tá sé fíor éfaach an is stofáil timppla an dam, agus camuid a chuoinú nach bhfuil éon buntáiste bheith sa Eoraip mar because tá maint isteach stof isteach sa Eoraip a hain, tá sé an éas go fáil timppla na háite. Trocha bliain ó hain mar go san EU agus bhí rá hir déag ag an am, bhí buntáis leis sin ní se chu buntáistúil inis san láthair hAogán. Rud dearnach bhí mar rá, tá airmhór taú ar pátran obair agus món obair, agus sin rud atá me gur a dhaoine smaoine bar sin ná, leis mu le cintear na pílán níos dúthe. Tá túfás daoine atá ná obair ó bhaile inis. Agus caihamid smaoine mar sin den académíoch generalta. Agus sin fágam ar rá sin ná, caihamid córas idirlíne ar aus a bheith agén sa tír seo. É sin an ní bheith daoine an anna seo héana. Agus tá go leor postna atá daoine cólachtaí ar nás Dell agus cólachtaí eile atá sásta a thuirt a dhaoine agus iad ligan lob obair ó bhaile má tá infrastructure an sin. Agus sin rud a cheartún cuiinúir. Now tá scéal granúir faoi seo bhí fear Americas, bhí sé déanana bogábhar agus thug sin chance do obair Somália. Agus bhí sé 6 cute. Cad rinne sé outsourcing go dtí lead sa Tín. Agus ní sé gobar thurbe. But bhí sé íc I Verica, agus fu sé leid sa Tín a bhí am an obaráil déanta. Now ní sam cá bhrisin chóir síos, but sa deire dem se siúd grá. Now sin leid a hí mar bhí an lig. But tá go leor seans ag an tír seo, maíonn siad an infrastructure cart sa tír. Tíocht isteach ar an pátrún difriúil. Má bhainint ar cholachtaí tá go leor daoine tá siad rá, tá mé gira ifig le 1,000 duine an. I maiile clí ag Dell tá ifig agins tá 1,000 go le duine, but in lár bé ní bhíon annach 750. Tá daoine áir de chatha bheitsanif, agus tá daoine ar nás mé héana chathan 750 an tam ar mór. So just, tá mé ceappa go háirithe daoine gira post na choneal in áit na áitiúil is seansna iad seo má tá infrastructure agin le rála daoine connectivity everywhere. I mean, tá siad a caint ar 4G faoi láthair agus ní féidir 2G áil hús san Abbey Hotel faoi láthair. So, you know, is rud mar sin a chahamid smaoine bhar, because tá sé táhachtach an infrastructure bheith agad le rudí mar sin dhéana leis an athhrú tá atárú san Ceannaireacht ar fud an domhan. Ceachair méid an áthí bham. You know, má bhreaní mar éire tá gá rud éagsúil ar siúil. Tá rudí a feabhsú in áitina áirid, agus go háirithe na cathracha, but go háirithe an áitina ar nás deisgur bailach lia, agus rudí ar nás I gcórcaí béidiring eile. But nar hénta sa tíb módá sin, níl rudí a feabhsú go má, agus tá sé sin suntasach dréir mar heimán tú simple ar bhailte beaga. Agus tug sé písa bhhaid níos fuide ar tá go leor bailte scrista, because curú go leor títhe agus infrastructure seach agus tá daoine imig. Now I suppose sin rud atá a chathmaidirgaí na, you know, tá sé nás an Joe Duffy Fiver Friday, you know, tá sé táhacht go gahanmuid rudí go háúil, because go generalta tá stuff a hálín na cathracha móra agus obair sé sin an hain, but nar hecinn tú má faoin túa na bácús an búistéir, tá sé táhachtach fannacht agus an cúpla pína tá ag daoine a chahabhann sin. Tá feidhmiúcháin sa ggóras banc agus tá mé ceappa go sé sin, ní bhaid sé sin stocaí ar feadh píosa fada. Tá túfás daoine le tá túfás airgead atá siad a siar a chaisiad le daoine eile, agus níl siad an achana í, agus tá structúr banc ní sé stocaí go fóileach. Sin tí bheile sin ná tá ghnó na beaga agus tá siad a gíre tosú, agus ní féidir le airgeadáil. Agus sin rud atá crothú feidhmna go generalta. You know, ag deireadh le, you know, free market economy, caithú they're savers and borrowers. Agus caithú daoine áil and there's spenders in between. Agus caithú daoine áil atá a caithfh airgead, caithú daoine áil atá a tuairt airgead dóibh siúd atá a caithfh, agus caithú daoine áil atá a sábháil chomá. Faoi láthair, tá go leor daoine níl airgead ar bith acu. Tá daoine eile is tá siad a sábháil, cos
tá mí chompór dó leis an bailachta rudaí agus tá daoine sáinní sa láir. Agus tá sé táhacht go bhfuimuid arás go dtí puinte bhfuil an córas banca gobar, bhfuil airgead ar fáil do dhaoine atá in éisteacht. Agus i gcónaí tá risk an reward leis sin do banc, bud faoi láthair níl an banc sásta risk ar bith gáil, agus ní sé sin sách má sa tíir seo leis an thabhachaí ahrú. Tá level diostí reward, bud sin ceist ná cechaí a déon tú ag lecar sin, agus ar bhealach sin safety valve atá gin go dtí seo na daoine chuil ar nimmarcha. Sa bhaid terma caithfar níos mó dhéana leis an infrastructúr a chur ar fáil. Now, tá go leor scéimeanna á dhéana, bud ag dearan lé tá mé hepa tá uimhre dó riachtanach le uimhre trí eile gobar. Tá cólachtaí beaga a déiteach níos mó dhéana dá meach siad an airgeadais ar airgead agus airgead ghearrthéarmach leis an ghnó a bhéadú. So sin rud atá fíor-luachmhar. Is rud simú an rialtas agus an cáin, big fecim héin tá sais dysfunctionality amtí sa tír, fecim tá sais mó socialistic agin ar bhealach, because tá muid ag tá sais córas agin atá go leor airgead chuil amachchas a gcóras ag daoine atá sé testáil mhaith. But níl is agam bhfuil mud in lech ag gceart ar ceachaí bhfuil an targad sin a chahabh. Agus, camid swinam agus is ideological view é seo ná, does the state give you when you need or when you or just give you? Agus is lína é sin ag cén tham a hagan an stáit isteach. Agus, tá áitin ar North America atá an tíbhile den bhaile ileag. But, camid swinam ar sin sa bhaid termach. I mean, 5 mór bheits agin fiche trocha cearcha bliana amach ná ar finsin. Tá go leor daoine nach bhfuil pension sáú lechu do maith chéin, agus feice tú ag an fiche trocha blian, ní bhaid an túfás ar fáil ag an rialtas a cheirid. So by 5 an mór agat in sin. So sin mud a chahamid swinam bhar. Ó híomh an thabhachaí, I mean, tá mé ceapa tá íomh an mhaithe an tíir seo. Tá íomh an mhaithe na daoine sa tíir seo. Agus cahamid déine siúráilte gúilmuid ag cur an córas éidechas in éisteacht mhaith, gúilmuid a cur airgead isteach i daide, airgead isteach an áiteanna atá, má reinintúir na cólachtaí sinna a leabhar me faoi nach bhfuil é sin inniu. Go leor den am níor swinne siad ar an thabhachaí. Bhain siad amach airgead as an lá inniu. Mar Léargas ag bhar an marige san láthair inniu. So tá sé táhachtach go mbean an puinte amach sa thabhachaí agus bheith a brean ar taide agus rudí mar sin, because sin rud a bheith táhachtach doing again san blianta tarrón. Tá sin just a tágam den lá inniu. Ceist ar bith.